Perpetua dilatado, viuda di tandok. Siya nga, I prefer a government run like hell by Filipinos than run like heaven by Americans. Kaya di man sila kurakot o Amerikano na. Nayang tikas. In every house where love abides. Titino na, and friendship is a guest, is truly home, and home sweet home, for there the heart can rest. Kung sa tao, manarbaho, tabang sa pamilya, mga asawa, buhay anak, una, laing generation na po. Men may come and men may go, but I shall go on forever. That is passage of the Song of the Brook. Secret sa kinibuhi. Simple life. Eat the right food. Value your time. Value your work. And get stronger relation with God and people around. Kaya nanganak ko 8, ako mag-isod, buhi ko, simple living, wako major operation, wako vitamins kay maintain sa wako high blood, normal na akong pagkatao. Ya, tagaan ko dagang dasas Ginoo nga maabot ko rin udara. Diba?